Turnienie start. Radnički Karol, drugo mesto Stevanista, šat Joži Apel i prvo mesto Krstić Minja Joži Apel. Prioritet treće mesto Popović. Polija Joži Apel, drugo mesto Marković Joži Apel. Prvo mesto treće Aleksandar Joži Apel. Osjećaju se medaljama Joži Apel. Turnienie start. Popović i Polija, Marković, Jana, Rešić, Aleksandar. Idem na gore! Sve okej, ne može, nisi više mala, znaš, dok si treningu može, kad nisi ne može, nema tugovora, to je to. Mlađe Pelinije, treće mesto osvojilo. Turnienie start.